চিন্তার কিছু নাই। ভগবান রক্ষা। এরকম হলে কেউ করতো না। Ang tini puila sakang chini kaisa line tiki ang tongo. Abo warranty feeder ta Amparani bai khe. Hwnkhe bo substation ni kwlai abo? Abo khai wngkha Poddobil. Poddobil da Ampara? Ampara substation, 33, 33 ta. Tei bo jagao samung khai thangkhe nang tei bo khna bo? Chwng samung khaima hwnkhe Dongor warranty feeder. Dongoro samung khaima ta ekta phase tiki ang tong tei ekta line. Hwnkhe ano borok ani staff rok, senior staff rok ano kalang thaka ta aro o fuse khadi nang hinwi. Hwnkhe ang fuse ang no shutdown haka puila se hwnkhe. Erpore khai shutdown nangkhe fuse khaka. Hwnkhe line chalu khaidi. Hwnkhe line withdraw khaika ta shutdown. Hwnkhe withdraw khaiwi tikiya, choi thango fuse. Tei waisa borok naitugya koi, teisa khaiphidi hinwi teisa aro khaiphika. Ang aro duibar kasa kasa tai a pillar o ta. Hwnkhe kasa ya koi aphuru tikiya wngwi, olo khe aswk jora line chalu khe toni sinai hinwi toni kha ta. Duita phase thang tongo. Do, ekta phase khe thaya ta. Duita phase chalu. Hwnkhe aboni pore khe chini office ni gari thangkha. Gari thangkha hwnkhe aro o Ojit da tongo ta, chwng bai baksa phaio bo bo. Bo bai baksa, "Wngda akon thalai se wano," hinwi thalai kha ta, hwnkhe thama logi logi no ani senior staff Bimol, Omol Debbarma bai wngkha Bikash Debbarma, sanai khe ano Omol Debbarma sao, "Kwsadi," hinwi sao, logi logi siri tikhlai gari ni. Loge loge kwsari kha ano. Hwnkhe ang to shutdown dang wngkha, bo naha kana hinwi tong ta kha. Hwnkhe thangwi naimani kaisa pin insulation wngkha burst wngkha ta. Hwnkhe abono naiya khe paikha hwnkhe aro breaker o kwsa kha ta ang channel o. Kwsa khe koi tar tangjak tangkha ta ang. Hwnkhe shutdown wngkha hinwi tongo ang khe kwsaimaya bwla. Hwnkhe aswk kalai phaikha, aboni pore khe ang saimanliya. Hwnkhe jokhon no tei second time kari phuru aphuru khe shutdown hajai no kari kha. Ani second time kari phuru khe shutdown no haino kari o. Puila phuru khe nwng nini shutdown no haino ang nini, ani withdraw khaijak. Hwnkhe aboni pore khe nini staff rok nini logi je khanai rok borok aro hamya hinwi shutdown no haino borok kari kha. Kari si kha. Aboni pore khe nwng breaker o kamani yakulo khe nwng tangjak tei haino kwlai phaikha. Kwlai phaikha. Tola kwlai phaikha. Nwng ST pole ni sakani breaker ni sakani. Nwng bo jaga o chakri khai tong? Bo office o? Ang khe technical assistant, chwng outsourcing se. Company under o se. Ampara o da? Ya, Ampara o tabuk ang age Poddobil tongmani, tak Ampara o. Nini bumung khai? Ani bumung Toloi Debbarma. Boyos? Boyos khe 33. 33. Para khe borok kha? Para khe ani Tingoria bari. Tingoria. Nwng tabuk bo jaga o sak ham, sak naijagwi tong? Ang tabuk Khowai hospital o, Khowai district hospital. Ani bwsano tuition bono twlang tongo do baijalo. Ani bwsa to tini duty o thangjak, Ampara o ta. Hwnkhe ang to bo bai phone khai motamuti 2:30, 2:45 jora twi ang bo bai mane link no tongo ta, phone kok sai tongo, aphuru to bo phone wngya kho. Hwnkhe ano masa bong dol kita thok hinwi bumung, bo ano call khaio ta. Ang ko, "Bai, nwng khobor da khna kha?" Ang ko, "Tamo?" hinwi hwnkha. Hwnkhe kung current nangwi, ang ko Ampara hospital de phaijak hinwi sao. Nang logi ang bwsano ang tuition pori liya, masno sari ang nogo mane twi hai ta. Tabuk khe bo jaga o sori jai to? Tabuk ni Ampara hospital no hoite refer rok ta Khowai hospital. Bini sori rok tak bahai? Bini sori rok ekdom mane condition bini hamya no, bokhorok rok phati thangkha, ST light sakani bo tola kwlai hai jakho. Hwnkhe condition ekdom hamya no hinjak mano. Tabuk sak naijagwi tong ta? Sak naijagwi tong o jaga o no.